أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى روح حبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى روح سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي والحسن والحسين وفاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة الرضا وجميع أزواج رسول الله وأصحاب رسول الله وقرابات رسول الله صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، جميع أولياء الله الصالحين، وإلى روح سيد المهاجر أحمد بن عيسى، سيدنا عبد الله بن أحمد، الإمام أحمد بن علي صاحب المربط، والفقيه المقدم أحمد بن علي البعلوي، حبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، وسيد البارز حبيب عبد الله بن حداد صاحب الرواتب، وإلى روح حبيبنا حسن بن حبيب هارون بن محمد بن علوي بن عباس المالكي، حبيب بن سالم بن عبد الله الشاذلي، سيد الزين عبد الغني، حبيب علي بن محمد بن عبد الحميد بن أحمد البلقي، في سر الرجاء والقاسم البلقي، جميع آبائنا أمهاتنا مشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وترزقنا يا الله من بركاتهم وآثارهم وخصوصياتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يرزقنا فهما جليا في الكتاب والسنة وفي محاضرة طيبة من سمع يحبه، وترزقنا كمال العلم وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وأصحابه عدد كل ذرة ألف مرة، أما بعد. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan hidayah dan inayah serta pertolongan Allah sehingga di malam hari ini kita bisa melanjutkan pengajian-pengajian kita serta niat iktikaf di hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala, tentunya dalam keadaan sehat walafiat, alhamdulillah. Faqala musannif rahimahullah, at-tarhibu min adamil istinzah minal bauli wa minat takhalli ala turuqin nas au zulmihim au mawaridihim. Ini pasal yang menyatakan ancaman daripada kada barasih basuh bakamih. Nah, sebagaimana yang telah disampaikan dahulu kan kemarin. Nah, di sini ada masalah nang hadis nang ulun kisahakan. Nang dahulu tuh, artinya orang nang ini sumbahyang aja, bawudu aja, mengaji aja, cuma tabawa najis sumbahyangnya. Sehingga sumbahyangnya itu bukannya mendapat pahala, tapi dapat dosa. Ai, kenapa sumbahyang mendapat dosa? Karena najis. Kenapa jadi najis? Karena inya kada bisa membasuh bakamihnya itu, tasalah. Nah, itu kan. Nah, ini sangat penting. Karena beistinja itu awal-awal ibadah kita nang menghantarkan kita sah atau tidaknya untuk beribadah kepada Allah. Itu awal-awalnya. Makanya setiap kitab fikih, apapun nama itu kitabnya, mesti dimulai dengan babut taharah, bab bebarasih daripada beistinja. Apa itu istinja? Basuh bakamih, basuh bahera. Hanyar kena masuk masalah babul wudu. Hanyar masuk imbahnya kena babus shalah. Hanyar masuk imbahnya kena babus saumi, babuz zakati, babul haji, dan seterusnya. Nah, jadi dasarnya itu adalah bersih daripada najis. Itu dahulu. Baik hadas kecil ataupun hadas besar. Nah, ini at-tarhibu min adamil istinzah minal bauli, ancaman daripada ketiadaan bersih daripada basuh bakamih. Wa minat takhalli ala turuqin nas au zulmihim. Dan daripada takhalli ala turuqin nas au zulmihim, mengganggu jalan-jalan orang lain atau menzalimi mereka. Au mawaridihim, atau tempat berjalan mereka. Ada kalo rajin orang nang bakamih sembarangan, bahera sembarangan, tahu aja itu di halte, dikamihinya di belakang halte gini. Lalu kita nang duduk menjaga bis umpamanya atau menjaga taksi umpamanya, sebuah hancing ja kita nih. Nah, nang ini kada boleh. Kada boleh. Apalagi bahera di situ, bah tambahnya. Kucing aja bahari bahera sangit kita ya Allah, apalagi manusia nang baikungan. Pangkatnya profesor doktor pulang umpamanya. Cuma bakamih babarang. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Riwayat hadis daripada Ibn Abbas. Ibn Abbas ini kan sidin Abdullah. Jadi Nabi bahari itu pernah mendoakan Ibn Abbas yang bernama Abdullah ini. Ujar Nabi, "Allahumma faqihhu fiddin wa alimhu ta'wil." Ya Allah, berikan ia paham atas agama, paham urusan agama. Wa alimhu ta'wil, dan lajari inya ilmu ta'wil. Ilmu ta'wil seperti ada orang temimpi misalnya. Nang kaya pian misalnya temimpi bekunyung di sungai, napa ta'wilnya? Kan ada. Kalau di Quran tu dikisahakan masalah orang nang Nabi Yusuf itu waktu di penjara, ada orang temimpi. Ditakwil Nabi Yusuf. Nah, itu ilmu takwil namanya. Ujar Nabi Yusuf, kaina akan datang kemarau 7 tahun berturut-turut. Kaina akan terjadi nang kaini, nang kaini. Nah, ilmu takwil. Dari mana datangnya itu takwil? Daripada mimpi seseorang. Kaya pian misalnya temimpi apa, makan mangga misalnya. Napa takwilnya? Ya, ada nang kitabnya masalah takwil, nang masalah mimpi itu. Bilanya pian temimpi bekunyung, itu ditakwil, itu dipadahakan pian tu ketuju duduk lawan urang alim. Ketuju duduk di majelis ilmu. Itu untung banar tu. Amun temimpi bekunyung, bisa ulun membuka kitabnya, apa jar ulun nih. Karena malam tadi temimpi bekunyung. Temimpi bekunyung. Lawan alhamdulillah bisa aja tebekunyung. Bisa aja bekunyung. Karena waktu di kampung bahari menyubarangi sungai itu, nah, latihan bilang bulik sudah, mahir aja sudah. Nah, bahari tah lagi nang kananakan. Bila handak nyiur dari di kampung, mutik sorang aja, mutik sorang, buka sorang, jadi sendoknya tuh nang burit nyiur tuh pang. Nah, di pehumaan bahari. Bila handak iwak haruan membanjur saurang, nah, bahari. Nah, jadi harus ada pengalaman hidup kita tuh. Mun wahini disurungi nang gitu kada paham lagi sudah. Hilang sudah ilmunya. Karena kada dimutolaahi, artinya kada digawi lagi. Lawan kita bekunyung tuh sunnah hukumnya, sunnah. Ada Nabi itu menyampaikan dalam satu hadisnya, "Allimu auladakum as-sibahata warrimayata." Bahari itu kan alat perang nang paling hebat itu memanah. Karena musuh jauh-jauh itu sudah kawa dimati lewat panah itu. Itu. Sehingga ada hadis Nabi menyatakan, "Ajari anak-anak kalian," jar Nabi, "bekunyung." Bekunyung lawan memanah. Amun kada ada keperluannya memanah, bekunyung aja. Itu sunnah. Nah, sunnah. Jadi kitanya harus bisa dulu latihan. Jadi bila misalnya pian tulak ke sungai atau ke kolam renang, itu niatkan sunnah, dapat pahala. Nah, ini bedanya. Orang awam lawan orang ada ilmu itu beda. Gawian sama, cuma beda. Innamal a'malu binniyat. Sama para aulia itu makomnya itu tinggi di sisi Allah karena di niat itu mereka banyak. Para wali-wali, ulama-ulama itu di niat itu banyak. Kita mungkin sebuting niat, dua buting. Mereka kada, ribuan niatnya. Nah, itu orang alim tuh. Sehingga derajatnya di sisi Allah Ta'ala tinggi jua. Gawian sama aja. Sembahyang lima waktu jua, ba'diyah kaya kita jua. Makan nang kaya kita jua, minum kaya kita jua, ke masigit kaya kita jua, cuma urang niatnya lain, banyak niatnya, bagus. Nah, sama itu tadi, nang kaya bekunyung itu misalnya, itu diniatakan sunnah, maka dapat pahala yang besar di sisi Allah Ta'ala. Cuma mun belajar bekunyung tuh jangan di pantai. Bahaya tuh, karena banyu pantai itu pian di atasnya ke daratan, ke pantai, tapi di bawahnya tuh menarik. Nah, itu banyu pantai tuh. Lagi di Hadramut dahulu ulun bisa nang itu menyelamatakan orang nang mati, handak mati tuh, semenit ya mati lagi gitu tuh. Wahini jadi pimpinan pesantren sudahnya di Batulicin. Kada bisa bekunyung, cuma wani bekunyung di pantai. Dapatnya palung nang kaya ini di pantai itu kan, nah, pantai datar, kena ada palungnya. Nah, di sini nang orang nang kada bisa bekunyung nih, tanu, teberusuk bahasa kitanya di palung nang ini, nah. Itu sehingga harus bisa bekunyung, nang bisa bekunyung gin harus melawan arus kan. Karena banyu pantai di atasnya ke daratan, di bawahnya menarik ke tanah, itu banyu laut, banyu pantai itu. Ya bahantu jar urang nah, bila ka pantai tu urangnya sedikit ya nang ada korban, rajin banyak matian di Hadramaut tu pian, urang Mesir nang belajar bakunyung di pantai matiannya diseret ombak. Jadi amun nang kada bisa tu ya baik di kolam renang aja ya kalo, karena ada tingkatannya, ada untuk nang kananakan, menengah, nang dewasa kan ada. Itu niat sunnah. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya hadis riwayat Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya Rasulullah pernah bersabda, "Marra biqabraini," sidin lewat di dua kuburan. Bahari Nabi lawan Ibn Abbas. Ibn Abbas ni siapa? Ibn Abbas ni sepupu Nabi. Abbas lawan Abdullah bedingsanak. Abbas ini adingnya Abdullah. Hamzah sama tuh. Bedingsanak. Jadi bejalan bedua, bedua baading besepupu bahasa kitanya. Rasulullah lawan Abdullah bin Abbas. Marra biqabraini. Nah, di situ sidin melewati dua kuburan. Dua kuburan. Faqala innahuma la yu'adzabani. Ujar Nabi, "Eh Abdullah, bahwasanya mereka nang di dalam kubur nang ini lagi diajab oleh Allah Ta'ala." Wa ma yu'adzabani fi kabirin. Wa ma yu'adzabani fi kabirin. Bala, innahu kabirun. Apakah nang menyebabakan keduanya ini diazab di kubur ini perkara yang besar, wahai Rasulullah? Ya, ya Nabi, ini perkara besar. Nah, itu. Perkara besar. Imma ahaduhuma makana pakana yamsi bin namimati. Nah, nang seikung nang ini nah, jar Nabi, Nabi ini kan orangnya di atas kasap lagi mau dia melihat sidin. Ma anta bimusmi'in, jar Nabi. Ma anta bimusmi'in ma asma'u. Tidaklah kalian, wahai sahabat-sahabatku, bisa mendengar apa nang aku dengar. Rasulullah, bumi dicipta karena sidin, langit dicipta karena sidin, surga, neraka, semua makhluk termasuk malaikat itu dicipta karena baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak. Sehingga isinya khazanah langit dan bumi itu ya di Rasulullah. Nah, di Rasulullah. Jadi lewat Nabi lawan Ibn Abbas bejalan dua suku. Ujar Nabi, nang ini nah disiksa, inya ni lagi disiksa gara-gara pakana yamsi bin namimah. Bejalan ketuju maadu domba urang. Tulak ka sana mahantar kesah, ikam tahu lah, nang itu ketuju banar manyambati ikam anu itu. Kena ke sini membalas ini dihantarakannya pulang. Jadi amun kita tolah mendengar urang menyambati kawan kita, kita mendengar urang ni menyambati kawan kita, itu jangan disampaiakan lawan kawan kita nah. Itu nang kaya namimah sudah. Si A bekesah lawan si B. Eh B, ujar si A, kawan kita nang seikung itu, nang si C nang itu, ikam tahu lah, samalam tu inya tu nang ini, nang ini, nang ini, nang ini, bari muar banar. Bahkan inya tu nang kaya ini, nang kaya ini, nang kaya ini, panjang kesahnya. Oh, iya kah, ujar si B lawan si A. Ya jua inya tu dasarnya aja nang kaya itu urangnya, kada tahu dibasa lalu, kada tahu ini lalu. Nah, mendangar si B datang lawan si C, si B nih datang lawan si C. Eh C, tahukah ikam? Napa? Si A tu mamadahakan ikam nang ini, nang ini, nang ini, nang ini. Lalu sangit si C kan. Memang bujur, nang ini bekesah bujur, inya nih si B ini bujur. A ngini menyambati si C, si B mendangar, dipadahkan si B lawan si C. Si B ngini menyampaiakan lawan si C ini bujur jua kesahnya ngitu tadi. Lalu temancing emosi si C nih. Si A tu gin bisa bahari jar. Bininya tu tahu lah ikam, bakas mantan pacarku bahari tuhuk aku lawan inya. Umpamanya, napa habar? Aku tuhuk sudah tu bakas aku jarnya. Nah, si B mendangar dari si C disampaiakannya. Ujar si C, A ai, pacar anu bini ikam nang itu, nah ikam wahini baranakan dua tah. Itu tuhuk dibakasi nang si C ngitu, jarnya bahari, ikam mana ai kada tahu. Nah, lalu jadi ini si B nang ini ngarannya namimah. Memang benar, amun tahu tuh tikas kita aja, kada usah disampaiakan lawan urang. Mun tahu, badiam aja. Astagfirullah, ya kita nah itu aja kan sudah. Walaupun bujur. Nah, itu orang nang madu domba namanya. Apalagi perkaranya itu mengaradau, tambahnya itu ngarannya fitnah. Mun mengaradau itu kan fitnah. Fakana yamsyi bin namimah. Nah, nang ini nah katuju nang itu gawiannya, nang kuburan nang ini aja Nabi. Dan Nabi melihat inya ini disiksa di kubur. Nabi bisa memberi syafaat kepada umatnya tergantung syarat-syaratnya ini memenuhi syarat kada. Kan Nabi makhluk jua, apa jar Tuhan jua ya kah? Kada nang sakahati Nabi pang kada. Orang tuh ini perlunya di apa namanya, disiksa, ya sudah disiksa. Ini umpamanya orang nih kawa dimaafakan, ya dimintaakan Nabi maaf. Ada nang kada kawa dimintakan Nabi maaf. Nang urusan jalan makhluk, di antaranya namimah ini tadi, menyambati orang. Nah, itu. Nah, nang ini orangnya. Oh, jar Ibni Abbas nang kaya itu kah? Maka Ibn Abbas nih lah umpamanya kada percaya. Ya Rasulullah, ulun kada percaya nang pian kisah nang ini. Ban apa habar, jar Nabi? Kecuali pian lihatakan ulun nang di kuburan ngini lawan mata kapala ulun, ulun lihat inya disiksa. Kawa Nabi nang kaya itu nah, hanya kawa. Kan mukjizat tuh ngarannya, ya, mungkin dipusut Nabi kaya lah. Nah, itu bapajam pusut. Lihati. Nah, tuh bisa nah inya melihat. Cuma karena iman sahabat ini sudah kuat, apa jar Nabi itu cukup sudah. Kada usah dilihatakan tuh, kada usah, cukup. Cukup. Umpama kata tuh, ujar Ibn Abbas, ya Rasulullah, lihatakan pang ulun, hanya ulun percaya. Nang kaya orang-orang nang belum masuk Islam tuh kan nang kaya itu inya. Ada satu saat Nabi tuh ibarat kita tuh duduk di pelataran rumah tuh nah. Santai. Lalu lewat orang Arabi. Arabi ini orang nang belum Islam. Orang dusun. Lalu dikiau Nabi, "Ya Arabi, ta'al." Ujar Arabi, "Ada apa ya Muhammad? Ma baluk ya Muhammad?" Ujar Nabi, "Ala adulluka ala khairin, hakunkah ikam kutunjukakan atas jalan nang bagus?" "Wa ma dzaka ya Muhammad?" Inya Muhammad aja mangiau, belum beiman kan. "Wa ma dzaka ya Muhammad?" Ujar Nabi, "An tasyhada an la ilaha illallah wa anni rasulullah." Oh, kada kawa nang kaya itu mat ai. Maaf aja. Jadi Arabi nang inilah karena inya kada beiman dan inya ini dibukakan pintu oleh Rasulullah supaya beiman. Ujar Rasulullah, "Ikam beiman lawan aku." "Kada kawa," ujar Arabi. "Kada kawa langsung percaya aku lawan ikam, kecuali ikam buktikan lawan aku amun ikam bujur-bujur rasul, mat ai. Oh, mat, amun bujur-bujur rasul ikam buktiakan lawan aku." Ujar Arabi nang ini lawan Rasulullah, "Muhammad, aku mau iman lawan ikam, cuma syaratnya satu." Nah, ini besyarat jua bahari pian, jadi nang anu aja besyarat, bisa syaratnya Rasulullah. Nah, apa ujar Rasulullah? Nah, itu ada pohon tuh. Pohon itu ikam suruh kamari bejalan. Nang kedua, suruh inya bersahadat ikam ini bujur Rasulullah, suruh inya bapander. Masuk akal kah kada kah? Mustahil, jelas sudah. Nang kaya pohon kurma tuh, kaya pohon nyiur umpamanya di sini. Subarang sana ada pohon nyiur. Suruh kiau kemari. Datang kemari inya bejalan suruh. Ujar Arabi nah. Oh, mintu ah, ujar Arabi, ya sudah, ya khair. Ikam perhatikan, ujar Nabi. Itu pohon akan aku panggil. Itu pohon aku suruh bersahadat bahwasanya aku ini bujur Rasulullah. Nah, ini kan, ini mukjizat mainnya. Makanya Nabi itu dikuatakan dengan mukjizat. An-nabiyyu muayyadun bil mukjizat. Para nabi itu dikuatakan dengan mukjizat. Maka kadada mukjizat, seikung kadada nang beimannya. Kita nang ini kan kadada dudukan di sini. Mun Nabi kadada bisi mukjizat, kita kada harapan dudukan di sini malam ini. Masigit ngini kada harapan ada. Amun nang acting aja tuh Nabi. Acting. Cuma Nabi dasar Allah kan kada kawa. Lalu dikiau Nabi pohon nang anu tadi. Ta'al. Ta'al ya syajarah. Ini kisahnya ada di Syarah Burdah. Burdah. Makanya Imam Busiri mamadahakan, "Ja'at li da'watihil asjaru sajidatan tamsyi ilaihi saqin bila qadami." Pohon itu datang lawan Nabi sajidatan. Pohonnya asalnya tegap, merunduk. Bejalan pohonnya. Lalu menggaris handayang-handayang nang pelapah-pelapahnya itu tadi, nang kaya anu, nang kaya kaligrafi nang begitu indah. Imbah itu Nabi suruh, "Eh pohon, ikam besaksi aku Rasulullah." Terdengar di situ suara dengan jelas, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Orang Arab Badawi ini mendengar, melihat, bingung. Ini kada percaya, ini mustahil, cuma ini di hadapan mata terjadi. Plus dapat hidayah. Nah, nang ini kan. Plus dapat hidayah minallah. Lalu inya dapat hidayah, kagum. Tuntung besaksi, tuntung besyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Udah, jar Nabi, "Eh pohon, bulik ikam ke asal." Bulik ke asal pohonnya. Nah, ini sahabat menyaksiakan mukjizat Rasulullah. Kita kan dengar kisahnya aja, alhamdulillah jua kita beiman, ya Allah, mudahan beiman sampai mati kita. Nah, sama Ibn Abbas, seandainya sidin handak mendengar, handak melihat, minta bukakan lawan Rasulullah, kawa Rasulullah. Artinya gawian orang nang ini lagi dunia katuju maadu domba orang dan siksanya nang kaini, nang kaini, beratnya di kubur lah. Nah, cuma cukup aja sudah, Rasulullah mahabarakan cukup sudah. Ini nang seikung. Nah, nang seikungnya ngini jar Nabi kuburnya nih pulang, inya dua kuburan kan. Nang di higanya nang itu pulang jar Nabi. Wa ammal akharu, adapun nang lain, fakana la yastatiru min baulihi, kada barasih basuh bakamih. Itu. Kenapa lagi awal-awal pengajian ngitu ulun sampaiakan di sini masalah nang dahulu tuh, kenapa? Kalu pina inya sakali samustawa aja hadir di sini, makanya ulun tembak langsung, ulun padahakan langsung. Cuma pamungkasnya sudah tahu nang kaya itu pang caranya basuh bakamih nang bujur, basuh bahera nang bujur. Kalu pina, iya amun istiqomah nang kaya bubuhan pian ni luar biasa kan. Tapi amun kalu pina inya sakali samustawa, kada bisa mendangar seumur hidup, nang dibasuh kapalanya aja, lubangnya kada dibasuh, ya itu sumbahyang berdosa. Sumbahyang berdosa, ai kenapa tuh najis? Dan kita membasuhnya itu kan batasan nang zahir, batasan nang zahir namanya. Nah, ini nang sangat penting banar. Artinya nih penjelasannya nih jelas sejelas-jelasnya. Rata-rata bila ulun undang jua urang undang ceramah, itu ulun bukaakan dahulu. Karena ini adalah awalu ilmin sayu'malu bi fi sihhatil ibadah. Ini adalah awal-awal ilmu nang sekiranya sah atau tidaknya urang beribadah. Aja imbahnya ini umpamanya kada mendangar lagi, kada apa-apa, cuma sudah tahu inya kan. Sehingga inya bahati-hati, ya basuh bakamih, dibukanya bujur-bujur muntungnya itu, disiramnya dua tiga kali. Kada nang kupalanya ni dicipoi atau bebinian asal bibirnya aja dicipoi, kada, harus dibuka bujur, dibilak bahasa Banjarnya. Nah, jadi barasih kan. Karena ini adalah ilmu. Kada gagampangan. Nah, diajab ujar Nabi ni kuburnya gara-gara nang itu aja inya. Ai ya Rasulullah, maka bahari ngini urang ahli ibadah, itikaf di masjid saban malam. Inya ilmunya kadada beibadah. Kita beibadah ni kan wajib pakai ilmu. Ujar Sahibul Jubat, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Setiap orang nang beibadah kadada ilmunya, pasti kada diterima oleh Allah. Itu. Makanya syukur kita dijadikan orang ahli majlis. Mudahan istiqomah kita berataan sampai ke mati. Jadi amun sampai ke mati itu matinya mati syahid. Syahidul akhirah namanya, syahidul akhirah. Sesuai dengan apa yang disampaikan Nabi kan, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah olehmu ilmu agama daripada hanyar lahir sampai mahdi. Ya, sampai lahat, artinya lahat tuh ya sampai mati itu deh. Itu matinya mati syahid. Pahlawan akhirat namanya. Nah, ini. Dua nang ini banyak umat Rasulullah nang disiksa. Ya muntung nang ini kalalantihan nah, menyambati urang. Padahal bujur disambatnya itu, cuma disampaiakannya wadah urang. Itu. Ada nang ini tadi pulang kisah ahli ibadah, bakamih kada bujur basuhnya. Podo ai sami mawon, ya kalo. Tasalah jua. Rawahul Bukhari wa Muslim. Ini hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari wa Muslim. Nah, ini nang disambat Nabi ini adalah perkara yang sangat besar. Sangat besar ini, kada perkara sepele, ini besar jar Nabi. Besar. Karena itu awal-awal sahnya kita beribadah lawan Allah Ta'ala. Semalam tu kan kisahnya aja, ini tetamu hadisnya sudah nah kita. Hadisnya tetamu. Ini bila tetamu dalilnya itu tambah kuat lagi, tambah kuat lagi sudah. Iya, jualan semalam kan, maaf aja pang lah. Nang kaya bakamih bediri itu nah. Itu kan nang kaya apa membasuh muntungnya kita kan ngalih ya lah, pikirakan pian. Kita bakamih bediri, kerannya nih teperancingan, tangalih atau sedikit nih, ibarat kawa tangalih, tangalih. Baik bakamih di lantai sekali nah, cuma ada anunya kerannya kan. Urinah, apalagi beselawar. Nah, itu tah. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ammatu azabil qabri minal bauli, fastanzihu minal bauli. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kebanyakan umatku nang disiksa di kubur basuh bakamih kada bujur. Nah, jelas kalau hadis jelas banar, luar biasa nang ini. Kebanyakan umatku, ujar Nabi, masuk ke kubur disiksa inya, padahal orang penyumbahyang jua, orang ahli mengaji jua, cuma tebuan najis. Itu adalah gara-gara basuh bakamih kada bujur. Adzabil qabri minal bauli, fastanzihu minal bauli. Bujur-bujur babasuh bakamih, jar Nabi. Bujur-bujur babasuh bakamih. Rawahul Bazzar wa Tabrani fil Kabir. Ini hadis diriwayatkan oleh Imam Bazzar dan Imam Tabrani di dalam kitab yang besar. Di dalam kitab hadis yang besar. Ada kitab hadis tu kan nang 20 jilid. Ada tu nang sarah ada. Nah, ini. Amun ibadah orang tu lah kada banyak, cuma diterima. Ibadah orang ni kada banyak, cuma diterima. Nah, ini nang iyanya. Apalagi banyak diterima, tambahnya hebat lagi kan. Ini kada banyak, cuma diterima. Gara-gara beistinjanya bujur, beudunya bujur, sembahyangnya bujur, ngajinya bujur. Nah, itu. Makanya kita agama ini perlu adanya guru. Guru itu kada mesti tuha dari kita. Nang sekiranya kawa membimbing kita kepada jalan yang benar, itulah guru kita. Sama supir tah. Supir, kita mengiau taksi misalnya. Handak ka mana? Ka Kandangan atau ka Tanjung sana. Iya. Singgahlah motornya. Ah, mana pian, jar supirnya. Anum, jar supirnya. Umur nang 19 20 ha, kawin gin balum. Handak ka mana pian? Handak ka Kandangan. Ikam kah supirnya? Inggih ulun. Bah, kaanuman nang ini jar. Ini ka Kandangan kada motornya nih? Ka Kandangan. Napa anuman ikam nih supirnya? Wah, kada handak aku. Tahu aja kah ikam jalan. Ai, maka ulun nih supir hari-hari bilang bulik Banjar Kandangan, Banjar Kandangan. Ujar nang tuha nang ini, kada handak aku, aku handak mencari nang tuha pada aku aja. Nah, sama ilmu agama mintu jua. Makanya bahari Imam Syafi'i itu sudah diangkat anu di Madinah itu menjadi guru besar oleh Imam Malik karena keilmuannya itu nang benar, nang mantap sudah. Halus saja Imam Syafi'i. Murid-murid Imam Malik tuha-tuha bejanggut nah. Bejalan ada nang betungkat nang ibarat itu umur senja sudah. Cuma ujar Imam Malik, "Ya Syafi'i, bilanya aku kada kawa hadir di majlis, ikam gantiakan aku." "Inggih guru ai." Nah, kaya itu aja tuh murid tuh, "Inggih guru ai." Kada mau, anu, guru ai, nang lain aja, nang tatuha aja gin, ulun anu supan, kada mau murid nang kaya itu tuh. Jadi murid lawan guru tuh harus inggih pun aja. Makanya jar Syekh Seman kan 100 tahun bahadam lawan aku. Maitiraf lawan aku kadada berkatnya itu. Inya ilmunya kita ambil, berkatnya kita ambil. Itu agama tuh. Lain kita gawian dunia kan, ambil sebanyak-banyaknya. Ambil sebanyak-banyaknya dunianya itu. Nah, sehingga dengan demikian Rasulullah nang menyampaikan di dalam hadis ini, itu memang kenyataannya. Ammatu azabil qabri minal bauli. Kebanyakan orang disiksa di kubur, jar Nabi, gara-gara basuh bakamihnya kada benar. Nang kaya apa supaya bujur? Fastanzihu minal bauli. Barasihi bujur-bujur, beruntung ai, jar Nabi, dari bakamih itu. Nah, ini babnya, takana babnya kita. Biar tabilang bulik nyampaiakan nggak apa-apa, semalam sudah nih sampaiakan kada apa-apa kan, kalau pina kada ingat. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ittaqul mala'ini salas. Qila mal mala'in salas ya Rasulullah? Qala yaq'adu ahadukum fi dhillin yustazillu bihi aw fi tariqin aw fi naq'i ma'in. Hadis riwayat Ibn Abbas, aku pernah mendengar Rasulullah bersabda, ujar sidin, ittaqul mala'ina salas. Jauhi oleh kalian tempat nang dikutuk orang tiga, tiga tempat nang dikutuk orang. Artinya orang bisa sumpah tuh nah. Bungul banar ujar nang orang duduk nang ini. Bungul banar nang bakamih ini disumpahi orang kan. Mudahan dirujuk setumnya aja. Ha, itu. Amun kabul pian bisa kabul karena zalim kan. Nah, jar Nabi, ittaqul mala'ini salas. Jauhi sesumpahan orang nang tiga macam ini. Qila mal mala'in salas ya Rasulullah? Apa sesumpahan orang-orang nang tiga ngitu, wahai Rasulullah? Ya sahabat nah, jar Ibn Abbas nah. Qala yaq'adu ahadukum, duduk di antara kalian ini, fi dhillin yustazallu bihi, di kenaungan nang diulah orang kenaungan di situ, anggap halte aja kita tadi kan. Kenaungan kan, haltenya tuh. Halte itu bahasa Inggris kan. Speak English, itu speak English. Bahari itu ulun bisa sawat bahasa Inggris tuh bisa. I can speak English dahulu, lagi belum mondok. Imbah mondok, I don't speak English. Hilang sudah bahasa Inggrisnya, dapat bahasa Arab. Ini harus ada nang bakalahan. Lagi di SMP dahulu tuh kan, di SMP tuh ulun katuju mahapal kamus tuh nah. Jadi kamus tuh ulun hapali. Jadi ulun praktekakan, bila ada urang barat dipraktekakan, dapatnya ke pondok, kada temurojaah lagi, hilang dah bahasa Inggrisnya. Zahabal injiliziyun wa ja'atil arabiyun. Nah, datang bahasa Arab, hilanglah bahasa Inggrisnya. Lalu kada terpakai lagi. Kada terpakai lagi bahasa Inggrisnya. Where I come from? Ya, karena artinya tahu ya sedikit tuh. How do you do? What's your morning? Ya, tahu ya. Nah, itu-itu aja pang, hanyarnya jara paham lagi dah. Ujung-ujung apa? I don't speak English sudah. Ujung-ujung kada bisa bahasa Inggris jua. Amun bahasa Arab, insya Allah kawa aja bagamatan. Ya penting jua pang bahasa Inggris tuh kan, amun dakwah ke mana? Ke Australia misalnya dakwah, atau ke Amerika sana perlu jua. Nah, kaya habaib-habaib di Hadramaut tuh dipelajari sidin bahasa Inggris itu, dipelajari sidin. Jadi tatkala ada orang Eropa itu bahasa Inggris, mereka berkomunikasi bahasa Inggris. Misalnya ada Habib dari Hadramaut atau dari Mekah ke Madinah lah. Ada sidin nih itu pian lihat bapander lawan bos. Lawan bos. Setahu kita bos ini kada bisa bahasa Arab. Ketahuilah, itu pakai bahasa Inggris bapanderan bubuhannya tuh. Barasuknya tuh nah pakai bahasa Inggris. Ya bahasa internasional kan, jadi habib-habib nang di Tarim tuh banyak nang bisa bahasa Inggris itu, bahasa kayak Habib Umar bisa aja sih bahasa Inggris. Kitab hadis nang anu aja hafal, kenapa lagi bahasa Inggris nang kamus sebuting aja nyaman aja bagi nang orang-orang lain. Karena untuk communication kan, untuk komunikasi. Aja kita ai haji nang ini pina lantih banar bapander, cuma kada kadangaran suaranya, jauh-jauh aja kan. Ketahuilah itu pakai bahasa Inggris, kada pakai bahasa Arab kada. Kalau pang ujar pian Arab, pian jelas bahasa Arab tadi lawan Habib itu paham. Ada bahasa Inggris lah. Itu bahasa internasional kan. Amun bahasa Arab ini nomor dua setelah bahasa Inggris. Cuma bahasa Arab ini bahasa dunia akhirat. Di dunia terpakai, di akhirat terpakai. Lihat ya orang nang di Makkah nang itu. Orang di Makkah itu berjualan bahasa Indonesia dipelajarinya karena dilihatnya orang Indonesia ini katuju Shopee. Hah, Shopee. Ibadah haji itu seminggu aja, pian. Ibadah haji itu seminggu aja tuntung, 7 hari kada labih. Nya handak orangnya aja kada labih. Karena ulun bisa ke sana kan, jadi pengalaman, nah, tahu aja di Arab nang itu kaya apa, di Arafah tuh kaya apa, di Musdalifah kaya apa, tahu aja sudah. Kada mendengar habar atau kada, tahu aja. Duit-duitan jua pang dulu. Dulu bahaji duit-duitan jua pang. Ya, waktu di Hadramaut kan, bapak bebis dulu tadi, dia tahu aja. Jadi ujar orang Arab, 100 rial, 100 rial aja. Bisa kurang 50 rial. Anyaki aja bapandir bahasa Indonesia kada bisa inya. Cuma poin-poinnya bisa. Nah, itu orang-orang dagang tuh harus nang itu, Pak. Allahu Akbar. Qila mal mala'in salas ya Rasulullah. Apa tempat nang dikutuk orang, nang disambati orang, nang disumpahi orang nang tiga ngitu apa, wahai Rasulullah? Qala, yaq'udu ahadukum fi dhillin yustadhillu bihi. Duduk bubuhan ikam di satu kenaungan nang diulah kenaungan ngitu. Au fi tariqin, atau di jalan, di pinggir jalan. Orang dudukan di situ, maka di bawah pohon asam misalnya. Atau nang kaya di muka masigit ni, nah, ada nang diulah orang kadudukan, nah, intinya kan. Au fi nab'i ma'in, atau di situ ada air, air nang, ya, sumur lah, gasan orang Timpungas umpamanya kan, kaya di mana, nang kaya daerah Hulu Sungai itu ada kulah kan, nah, fi nab'i ma'in misalnya. Lalu di situ ada nang bakamih, nang bahera tadi. Lalu orang menyumpah. Apa sesumpahannya? Bangsat banar nang ini jar, babau. Ya kalo, kada mau pang. Itu orang sangit. Nah, jauhi jar Nabi orang sesumpahan orang tuh, nah, dijauhi. Jangan digawi sekiranya orang besesumpah tuh. Sekiranya orang besesumpah tuh jauhi. Napa? Di wadah nang orang halte lah, anggap wadah kita di Banjarbaru ini kan halte lah, wadah mahadangi bis. Itu jangan bakamih di situ, bahera di situ. Ini sudah kada tahan lagi, ya mun handak jua bakajauh aja sedikit. Jangan nang di belakang situ, malam jua aja. Bujur aja malam, kaina isuk beisukan banyak orang mahadang bis di situ. Iya nang disumpahinya. Walaupun inya kada melihat, ya Allah, inya, mudahan tarujuk setum orang nang bakamih di sini. Bau banar hancingnya. Bau napa aja orang? Bau bala aja. Ya kalo, kada nang bau hancing lagi, bau bala aja sambatannya. Nah, itu pang sudah. Allahu Akbar. Mudahan kita beriman berataan sampai ke mati. Sampai di sini aja, kena kita sambung minggu dudi ulang. Ini kita nih poinnya mahadangi Isya aja tah. Ini sudah masuk Isya, jadi kita membaca Fatihah, kita membaca tahlil, kita hadiahkan gasan orang-orang tua kita. Jadi kita nih kasarnya lah, ibarat kada ditulis tuh ngarannya jua. Ini sama aja buhan kita nih mahauli kai kita, datu kita, uma kita, abah kita, acil kita saban minggu di sini. Mengirimi berjamaah nih nah pasti kabul pian. Ibarat nang, iya tuh ibaratnya pulang lah. Ya ulun nih jadi mengatakan ibarat tuh supaya nang meyakinkan bujur nah. Ibarat kawan nang dibuka tuh, iya tuh dibuka. Cuma kita cukup aja sudah. Artinya ujar Nabi, setiap bacaan, setiap amalan nang kalian hadiahakan lawan orang-orang tua kalian atau keluarga kalian atau kerabat kalian atau siapa nang menurut kalian, itu akan sampai kepada mereka. Ya kita nih malam Jumat nih nah saban minggu kan mengirimi lawan orang-orang nang terdahulu. Nah, itu aja tah. Kita baca tahlil tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, واغفر لنا ما مضى. كرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم.